What's up, YouTube? What's that? Yes, I am fresh out of bed. Sorry, guys. I just wanted to get this done ASAP. All right. Ooh. All right. Let's see. All right. Let's see that. All right. Where's the link? There we are. I should probably get this up. What's up, Neos? Hope Strike Freedom will rerun again. Yeah, honestly, me too. Mine's only one Awaken, and that little bastard is like used everywhere. Okay. Right, and I'm gonna make this a recording too. What's up, YouTube? Thanks for tuning back into Chase Games. And today we got this video like 5 hours ago, 5.5 hours ago, but I clearly just woke up. So we're gonna go through this. We're gonna see what is on the roadmap. I haven't really, Discord didn't spoil anything too much for me yet. Something about a banner for, I think, coming right now that's interesting, different mechanic to it. But let's see how this goes. I don't think this will be something I want to watch all the way through. Let me see. So it starts like 5 minutes in. Okay. はい、皆さんこんばんは。Sorry, didn't have the mic SD up. ガンダム G ジェネレーションエターナルロードマップ発表生配信をご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。 MC の武田海人です。本日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、皆様こんばんは。SD ガンダム G ジェネレーションエターナルプロデューサーの小島です。本日も最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。お願いします。ということで早速ですけど。僕も引いてないんで、この選考どういう風になるかなと思います。We got 1,000 diamonds in our gift box. はい、なので皆様ぜひともですね、お受け取り忘れないようにいただけると嬉しいです。はい、よろしくお願いします。そして今日はもう一つ配信記念のお知らせがある。はい、よろしくお願いいたします。ではそろそろ最初の情報に入りましょう。I'm sure that's Japanese only. いつものあれがあるんですよね、小島さん。はい、もちろんでございます。早速ですね、本日予告 I can't tell if I like that one or not, or if that's just like they just like took the like it's like they just went to a shop and was like, yeah, put this picture on a sweatshirt for us. 戦い方を教えてやる。これは俺の戦いだ。もうやめろ。僕は今戦う男としてここにいるんだ。ツインサテライトキャノン。Is this just a trailer? 当ててみせる。うだつだったらこれで終わりだ。Oh, that's very iconic scene there with the dish.
Okay, so this is an advertisement that they're showing off. Glad to hear Ghost. Here's the Alex. Sorry, I just woke up. I should be saying things, right? Like, what kind of like trailer is this? I guess it's like a long advertising trailer, because this is not for like current players, I don't think. It's like, hey, somebody's gonna like one of these Gundams and like just absolutely have to download this game. Is that the idea? They don't have Alex as a UR, but I know that not all of these, like, some of these are just SSRs, if that. Gundam Age? I don't. Is that's a manga, right? Like, I'm speechless because I'm like, what are these random ass suits? They're not going through every single one, are they? That like, has it been alphabetical or something? No. Okay. Well, thank you for answering that. So, you know, are they watching you? Is this like a mind trip thing? 8th MS, that's the one I couldn't think of, where they fight with the ground Gundams. I can never remember it's called 8th MS Team. I did like that they showed the goof from the end of that series, taking out the gun cannons, gun tanks. Jeez, okay. I almost stopped. Like, okay, well, none of this is important. Alright. Mobile Suit Gundam War in the Pocket. That is tonight, 10 p.m. in New York. So, you know, noon Japanese time, Christmas Eve. Which for Mercury Part 2 is New Year's Eve. Again, so that'll be the 30th in New York State. Very late on the 30th. Mobile Suit Gundam Seed Destiny Part 2. No. So War in the Pocket will be an event tonight. It's going to be the standard, boring, like, you know, the ones that they had the history stages. It's going to be simple. You do the stages, you go through, you do the boss, you do the treasure thing, the treasure chest stuff. Just the typical event that we've always gotten. Like, what do we get? One a month, basically.
So we're getting just a basic event tonight with War in the Pocket. All right. So I don't know how many of these are events or story or whatnot. They might tell us later. All right. Mobile Suit Gundam, Seed Destiny. Oh, we're getting MS Igloo. Okay, so these are in order. Oh, we're getting Seed Destiny Part 2 and Witch from Mercury at the same time. Oh, AGE is an anime. It just sucks and nobody talks about it. It must. I haven't heard anyone talk about it. Yeah, so, and they have switched events before with the timeline. So I wouldn't take it too seriously. Well, okay. Not that. They can make changes, and I'm sure they have that listed below. But there's no reason to expect this to change, but it is possible. All right, After War Gundam X Part 2. Okay, so X Part 2, that's going to be story. So yeah, some of these are story. Mobile Suit Seed Gundam Destiny Part 2. Okay, so this is probably going to be enhancing the story. The main event. Which makes sense. Okay. Oh no, we're going to get 2 story editions at the same time. So I'm pretty sure Witch for Mercury and Seed Destiny are going to be main story editions. MS Igloo joins mid to late 2026. So yeah, we're going to have our standard. I don't like that it says mid to late because that means after the 15th. And if we're getting content on the 31st, boys, what does that mean? It means not much is happening. Ugh. Alright, After War Gundam X Part 2, that's obviously a main story edition. Mobile Suit Gundam Seed X Astray, that's probably an event. Didn't we already... We got an Astray event. Did we not get an X? I can't keep up with the Seed stuff. It's such a silly naming thing to me. Alright, Mobile Suit Gundam AGE, Flit, and Asumu. I don't know anything about Mobile Suit Gundam AGE. I don't even know if I'm spelling it or saying it. Late February to early March. Okay. And 8th MS team. Oh, okay. That's the only exciting thing to me so far, really, other than the event tonight. I really like 1 Year War stuff. Scheduled to join in mid to late March 2026. January, February, March. Okay, so that's 2.5 months. Lame. All right. No, not that. All right, let's let this keep playing. Okay, their stream is basically on par with mine. I feel a lot better. Quality. ゲルググイエーガーがいたんですけど、かっこよかったんですけど。ありがとうございます。はい、 Okay, では something's ロ coming ード up, マ so ッ we'll プの just let 方 them. を見てみましょう。スライドお願いします。ポケセ。 Okay. Oh, all right. Yeah, I figured they would do this. So, new main stages are just as I called it. Yeah. Chase games, he understands. No, I think it was fairly obvious. I could have been wrong, but the part 2s helped a lot. Yeah. Oh, okay. So Mobile Suit Gundam Age is main stage, actually. Okay. No one cares about that. More main stages to grind. All right, so these 2 are hitting in like 2 weeks. All right. What is X Astray down here? We have an Astray. We got an Astray event. X Astray? Is that a different manga? There's so many seed things, and they treat them all separately too. It's probably going to be its own series category. 最初の情報をお願いします。はい、ではですね、こちらのロードマップに合 You わせ hate て how you can have the same タイトルの方を unit 紹 in 介させていただ SSR き and ます。 UR. 最初のスライドお願いいたします。I don't hate it. I like it. The problem is that they don't 12 really. 月24日からストーリーイベント They just have different power levels. Like they're not really different ポケットの中の units. 戦 It 争を feels 開 like 催させていただきま to me. す。
They can have different roles. もちろんですね、今回も開発ユニットやキャラクターが追加されますのでご紹介させていただきます。次のスライドお願いいたします。今回の開発経路図に追加されるユニットの一部。Alright, so these are developable units coming in-game tonight. So we've got the new Type 1 Alex in the Chobam armor. I would love to find out that that is an escape unit. It would fit really well. We will find out. Camphor, obviously. Okay. So those are probably our SSRs. The Zaku 2... FZ, is that full armor or... I can't remember what FZ stands for. Zagaki, Gym Sniper 2, Prototype Camphor, Rukdam 2, and the Gelgoog Jaeger. Okay. がこちらとなっております。Exastray is a different manga. Thanks, Ghost. いや、この Of course it is. It'll probably get treated as its own separate thing. Like, dude, the distinction between Seed and Seed Destiny and Seed Astray units in game is crazy. It's really frustrating trying to make a Seed team. It's like, oh, I'll make this Seed team and I'll be able to have so and so on it. No, you can't because it's in Destiny, not Seed. And half of them are in both. ミーシャが追加されてましたけど、スカウトでも手に入るようになるんですね。はい、もちろんやはりストーリーイベントに合わせてミーシャもスカウトやイベント獲得。All right, so this is fairly... So we're getting pilots. I'm hoping that it's going to be these two are SSRs, and then these guys are probably SRs, although I love Camphor, so it would be a shame if Mikhail was only an SR, but there is a pilot conversion now, so... Hardy Steiner. I don't remember who that is. Xeon. できるようになっております。ありがとうございます。I don't remember if he was では even 小島 really さん、 relevant. 今回のイベントについてもう一つお知らせがあるとのことですが、お伺いできますか？はい、今回のイベントではですね、少し特殊なユニットが登場予定となっております。はい、次のスライドの方をご覧ください。今回のボスバトルではですね、 What are 敵ユニッ event トとして gimmicks? 欠かせないダ Dummy ミーバル balloons ーンが appear 登 in 場いた boss します。 battles. Defeat them to get unit assembly サンタと medals. 雪だるま両方いる。はい、2つともちゃんと作らせていただきました。細けえ。はい、そしてこの2種のユニットを撃破することで、ガシャメダルが追加で獲得可能となりますので、ぜひボスバトルではこちらの撃破も狙っていただけると嬉しいです。つまり通常ボスバトルで獲得できる分にプラスしてさらに獲得できると。はい。お、じゃあ普通にやるよりこっちの方が効率がいいよっていう。はい、そうなります。もちろん詳しい仕様につきましてはですね、明日お知らせを出させていただく予定になりますので、そちらからご確認いただいて、ぜひとも遊んでいただけると嬉しいです。ありがとうございます。いや、24日にポケセンが追加されるの、熱いですね。いや、ここに合わせようと思いました。いや、すごいっすわ。では、ここからはいつもの流れで、進行していきます。小島さん、今月末のメインステージ追加作品からお願いいたします。はい、では最初にお知らせするメインステージはこちらになります。次のスライドお願いいたします。機動戦士ガンダム水星の魔女の後半シナリオをなんと大晦日に追加させていただきます。We'll just let these 年末 run に更新っすか？そうなんです。ただですね、年末年始お時間ある方はぜひともここでジジネタなど遊びながら過ごしてもらえると嬉しいです。さらに続きまして開発経路で追加されるユニットもご紹介させていただきます。次のスライドお願いいたします。機動戦士ガンダム水星の魔女後半にて追加されるユニットはこちらの6体となっております。今回はこの6体で全てなんでしょうか？はい、そうなっております。こちらでですね、機動戦士ガンダム水星の魔女の開発経路図が完成となりますので、ぜひとも最後まで開発いただければと思います。このまま続きましてキャラクターのご紹介となります。スライドの方お願いいたします。キャラクターにつきましては、一部のご紹介となりますが、こちらの4キャラクターが入手可能の追加予定キャラとなっております。ありがとうございます。情報をまとめると、メインステージ機動戦士ガンダム水星の魔女後半は12月31日水曜日大晦日に追加予定です。Like I see Witch from Mercury and I'm just like もう一つのメインステージ追加作品について It's not eternal. I just don't watch a lot of new stuff, but it just screams like, "Hey girls, please watch our Gundams."
Giant robots are for 今 girls 年最 too. 後にですね追加される2つ目は機動戦士ガンダムシードデスティニーになります。こちらもですねすでに一部が Right. Yeah, 実 so we 装 get 済みと two なり new ます main が stage 後半として editions. 完結までのシナリオを実装させていただきます。後半ということは皆さん結構 So 気にな again, る for me ユニット being が in 多 New いと思うん York ですけ in ど the United States, 追加 that's され going to る be ユニッ 10 トとかってど p.m. うな on って the るんですか？ 30th. はい、こちらも開発に追加さ A れ little る bit ユニットは本 earlier 日 for す those べ in てお伝 California え and さ in せてい between. ただきます。次のスライドの方お願いいたします。はい、今回後半で All 追 right, so 加 we're され getting る a ユニットは Strike こちらの7 Freedom 体となっております。 developable. ドムトルーパー Uh, ありがとうござい we ま got す。 some gold では ones. キ They're ャラ ripping ク off タ G ーの Gundam. 方も Awesome. お願いします。 Strike は Freedom い、ではユ Gundam ニットに Meteor, 続きま Infinite してキャ Justice ラクター Gundam の方のス Meteor. ライドお願いいたし Did ま we? す。キャラクターの方は一部のご紹介となります。キャラクターの方のスライ Dom Trooper? I get confused with Seed because then they just straight up like just take things from the 1 Year War. Like the Dom Trooper, that's just they didn't even rename it. It's just a Dom. I think they've did like I can't remember was it Seed again? Or I can't remember where they just took the Zaku. Like they just started using Zaku 2s. It's like I think they gave it a slightly different name. It's like look, I love the classic 1 Year units, 1 Year War units, especially the Xeon ones, but like it's like, oh, okay, so you're just gonna use the Zaku 2 in this series. Awesome. I'm for it. ドお願いいたします。 Because that's not a. I know you can argue like the minute changes, but that's just a Dom. And they didn't even rename it. Oh, so there's going to be another Kiriyamato and はい、ありが Afranzawa. とうございます。 Don't know who those other 機動 ones 戦 are. 士ガンダムシードデスティニーは、水星の魔女と同様12月31日水曜日に追加予定です。間もなく追加ですのでお楽しみに。ここまでが、直近に追加予定の作品紹介でした。ここからは少し先の告知に入ります。 Alright, we're gonna get to the next one in a では second, it looks 次 like. の作品紹介お願いします。はい、続きましては1月に追加予定の作品です。スライドお願いいたします。ストーリーイベント機動戦士ガンダム MSE they're gonna go 1 through 月中 everything 旬か here. ら I 下 don't 旬 know if 頃 they にて did this 開 before, 催予定 taking とな it り kind ま of す。 slow like this イ with グルーの everything. 機体はもう全部いいですから。はい。でもあれですよね、もうほぼすべてのユニットが I don't think they did this in the last live stream. I can't そう recall. なんですよ Maybe they ね。な did, の and I でご just 説 wasn't 明 paying するところがあり attention. ますので、はいまずはユニットのご紹介をさせてください。ユニットのスライ MSA ドの Blue. 方を I お願 don't いい think た I し ever ま watched す。 MSA Blue. このようなラインナップで登場するんですが、今回ですね、 Oh, this is like pre-1 Year 過 War 去 stuff, isn't SD it? ガンダム外伝でもあったのですが、はい開発可能ユニットではなく獲得可能ユニットとしてご紹介させていただきます。確か Or に maybe not 前の pre-1 year もの war, と but ちょっと this is 書き方 weird が stuff. 違いますね。はい、今回のイベントではですね、すでに実装済みのユニットが多いということもあり、少しイベントの遊び方を変更を加える予定となっております。まあちょっとまだ調整中なので、はい詳細につきましては Oh, something to note. This is obtainable units. Does not say developable units. So some of these could be は banner お伝え units. できずで申し訳ないのですが、ぜひとも1月の開催をお待ちいただければと思います。皆さん楽しみにしましょう。はい。では Or 続い maybe て it's キ just ャラク because タ it's ー a の different- 紹介もお願いします。はい、 It's ス the ライド event の方お願いいた development しま trait. す。Well, I would こ imagine ちら some も of those 一 are 部 going と to なり be まして、今 lower 回 tier 4キャラ units ク added タ to ー the をご紹 gacha. 介させていただきます。もちろんですね、オリバー・マイを New はじめ、 pilots, of この4キャラ course. クタ So ー以 this 外 is も for the 含め、 Igloo イベント story 中に event, 全員 so 獲 this will be 得が可能とな temporary ります until it, ありが gets とうご added ざ to います。 history. 続い Which て they は haven't added その後 anything に to history メインステー since ジ history に追 came 加 out. される作品 So- 紹介です。小島さんお願いします。はい、それでは次のスライドの It's 方お願 weird いい that た they し don't ます。 just add an event every 続き month まして to はメ history. インステージに機 I 動 guess 新世紀 we- ガンダム X の後半を追 Even when you're 加させ having てい fun た with だき this ます。 game, 時 you've 期に got to つきま admit, してははい2026年1 We do not have 月 the 末から A-tier 2月の初旬頃を予定しております。 are ではですね、早速ですが lazy. ガンダム X の追加予定ユニットのお知らせに入らせて very, いただき very ます。 lazy 次の dev スライドお team, 願いいたします。 in my opinion. I understand this is 後 all 半追加に合わせて harder, です like ね、もち easier ろ said ん than 開発 done. 経路図にはガンダム WX を so は these じ ones are め all こちらの developable. ラインナップが追加 So this is After War Gundam X Part 2. This is what we're getting mid-January. Oh.
Daughters Neo, Gundam Astron, Hermit Crab. I watched X once ages ago, I think, maybe. I don't think it's a series that really stuck with anyone. I'm sorry that I'm upsetting the one Gundam X fan here, because there's one. There's one guy that's like, no, Gundam X was, oh my god, Chase, it was amazing, it was so good. Alright, so these are all going to be in the development tree. これ一部ということはこれ以外にもさらに追加されるっていうことですよね。もちろんです。あとガンダム X の開発経路図についてお知らせがあると聞いていますが、どういったものなんですか？はい、こちらですね、機動新世紀ガンダム X の開発経路図について少しご説明させていただきたく思っております。次のスライドお願いいたします。はい、今回の追加に合わせまして開発経路図の更新をさせてplanning to increase the number of units in the development diagram and change the routes. I think this is just saying that they're Gundam X Divider. Is that already in game? Alright, I think they're just saying that they're changing the existing map for the Afterward Gundam X development tree, which should not surprise anyone. ですが今回の後半の追加に合わせて開発経路図全体の見直しと変更させていただく予定となっております。 I'm glad you like Afterward Gundam. I'm sure it's good. It's just not a popular one. And I don't remember half of the ones that I've watched that I enjoyed. Gundam X ディバイダーの方が開発経路上の最終地点へ変更などを行わせていただきます。つまり今の開発経路図から順番などが変わるってことですよね。そうなります。ってことはディバイダーをいっぱい作って備えておくとかそういうことをしない方がいいと。そうですね、ガンダム X ディバイダーについては、今回のご発表をさせていただいておりですね、開発経路上の最終地点に変わりますので、強化素材の節約などという観点であればそうしていただけると、より素材を温存できるかな。だからそこから別の機体になんか派生するとかがないっていうことですね。はい、そうなっております。なるほど、ありがとうございます。では次の紹介に進みましょう。はい、では次のスライドをお願いいたします。後半追加と同時にですね、獲得可能になるのはこの2人のキャラクターとなります。こちらもですね、ユニットと合わせてぜひとも入手いただければと思います。はい、小島さんありがとうございました。メインステージ、機動新世紀ガンダム X についてのお知らせでした。改めてイベントを開催予定となります。時期につきましては2026年2月中旬から下旬頃を予定しております。はい、こちら Yeah, this I mean it's cool that they gave us translation in the slides, but like, you know, this is not an English live ついに stream. 登場するっていう。はい、もちろん登場させていただく予定になります。では追加されるユニットの情報お願いします。はい、では次のスライドお願いいたします。そうですね、絶賛開発中となりますので本日ご紹介させていただくのはドレッドノートガンダムとハイペリオンガンダム、この2体のユニットの追加をお知らせさせていただいております。Dreadnought Gundam 次のスライド as developable units. お願いいたします。もちろん追加されるキャラクターはですねそれぞれのパイロットとなる2人も実装予定ですので、X アストレイのですね、イベントに合わせて獲得いただければと思っております。ありがとうございます。まだまだ追加がありそうなのでこちら楽しみですね。それでは次の作品をお願いいたします。はい、では次のスライドお願いいたします。続きましてメインステージに機動戦士ガンダムエイジが実装予定となります。おお、なんかエイジはフリット&アセムって書いてありますが、これはどういうことでしょう？はい、メインステージ機動戦士ガンダムエイジはですね今回の追加ではフリットがメインの時代と、その後のアセムがメインの時代のシナリオを実装予定となります。でもちろんその先のですねキヨたちの物語も続きとしては開発しておりますのでそちらはもう少々お待ちいただければと思っております。なるほど、確かにこう作品が3世代にまたがったストーリーなので一部に1回に全部出すのは大変で、だからもう後半の実装今回はちょっと分けさせていただきます。では追加されるユニットの告知をお願いします。はい、では次のスライドをお願いいたします。本日はですねこちらの4体をお知らせさせていただいております。もちろんですね他にも多数のユニットを準備中ですので皆様エイジの実装お待ちください。
では引き続きですねキャラクターの方になりますので次のスライドお願いいたします。追加されるキャラクターにつきましては本日は主人公となるですねこちらのキャラクターを公開させていただいておりますのでぜひとも皆様入手していただければと思います。はい、ありがとうございます。ユニットの方はエイジ1やエイジ2とか他のバリエーションもいろいろありましたね。はい、もちろん他のユニットとバリエーションもですね制作中ですので実装をお楽しみにいただければと思います。皆さんお楽しみにということで The suits were cool. I like the suits. And then, ガンダムエイジは why are there 2026年2 prepubescent 月 little から fairies 3 like 月初旬 as the に pilots? 追加予定です。では本日いよいよ最後の参戦告知です。小島さんよろしくお願いいたします。はい、それでは次のスライドの方お願いいたします。 8th MS. All right, so this is the last event they listed. This is mid to late March. Disappointing because this is the one that's most から下旬 exciting. 頃に開催予定となっております。 At least for me. こちらもですね 'Cause I love 少々 old stuff. 先の実装となりますので、絶賛開発中となりまして本日は一部だけのご紹介をさせていただきたいと Alright, so 思い they're ま only す。 spoiling で a は little スラ of イ it ドの because 方 it's お still 願 in いいたし development. ます。 Alright, so we're gonna get a ground type, obviously, and the Apsaras too. I don't think we have any Apsaras in the game. I didn't really think about that. アプサラス2となります。もちろん他にも追加を予定しておりますのでそちらまた改めてご紹介とさせていただければと思っております。では続いてキャラクターの方もご紹介させていただきます。次のスライドお願いいたします。Shiramada 追 and 加されるキャラ Aina クターは本日 Saklin. 紹介するのはこの2人ですね。 Okay, イベント期間中にですね獲得可能ですので Hopefully ぜひと these も are 皆様よろしくお願いい SSRs たし that ま would す。be いい並びですね。nice. ありがとうございました。 Otherwise, they're fairly ここまで relevant. 全8作品の参戦情報をお知らせしてまいりました。最後にもう一度ロードマップを見てみましょう。スライド I を don't お願いい know. たします。 They're gonna have to start giving us で more はおさらいです。 pilot まず SP 明日 materials if 12月 I'm gonna get 24 excited 日から、 for ストー lower リーイ rank ベント pilots. 機動戦士ガンダムポケットの中の戦争が開催予定です。そして12月31日にはメインステージ機動戦士ガンダム水星の魔女と、機動戦士ガンダムシードデスティニーが追加予定です。Yeah, so 1月にはストーリーイベント Recap 機動戦士ガンダム MS イグルーの開催と、メインステージ、新機動新世紀ガンダム X が追加予定 So で we're す。 halfway through this live stream. 2月はストーリーイベント機動戦士ガンダムシード X アストレイの開催とメインステージ機動戦士ガンダムエイジの一部シナリオが追加予定です。3月には、現在ストーリーイベント、機動戦士ガンダム第 08MS 招待が、開催されますということでいやーいっぱい発表しましたね。いやもう僕もうなんか情報多すぎてちょっともうわけわかんなくなっちゃいました。僕もなんでこんなにあるんだろうって思いながら喋ってますね。しかも怖いのがなんかアンドモアって書いてました。はい、それはですねこの後またアン Should ド have モア turned の the 部分じ captions ゃないん on ですけ earlier. ど I 最 guess 後の I'm 方 a に boomer. 発表あ They ります work ので fairly well. また引き続き視聴を続けていただければと思います。皆さん楽しみですね。では小島さん、皆さん気になる情報がまだまだあると思うんですが、 As they just go off 次は completely. ガシャ情報を My faith, お願いしても my faith in よろしいでしょうか。 technology is はいもちろんで being ござい thrown ます。 directly in my face. では今回もですねまずは戦闘演出からご覧ください。映像の方どうぞ。 All right, so now they're just gonna throw visuals at us. Oh, it's that. That's pretty. That's a Witch from Mercury thing, right? The suits are pretty in Witch from Mercury. I'll give it that. You know, which appeals to the girls that they want to watch it. Gundam is for girls too, ladies. All I'm saying is that if you like Gundam Witch from Mercury, I think you're probably a girl. So. 'I'm a little worried the animations are going to be that long in game, except we skip them every time anyway, so. I don't know what this thing is.
they punched a sword at him. I don't know if that's awesome or retarded. It's definitely in between. Or a bit of both, rather. Alright, well I know this is a gym, so this is a destiny, or a seed suit, or whatever. God, there's just a lot of parts on that suit. Like, why are there so many, like, lasers or whatever out of the back? Like, I can't even see like what's going on with the suit. It's blue and white. That's about all I can pick up on. It's just like a whole lot going on here. I'm such a boomer. I'm sorry, boys. That's Kira? Oh, okay. Well, obviously Kira has the ability to punch swords, spinning swords out of midair at his opponents. So. Okay, so that's Strike Freedom? Okay, it's so extra. キャリバーンは相当気合い入れて入れてますよね。はい。じゃあもうね3体目のことも含めて、小島さん告知の方お願いします。はい。ではまずはですね新規実装されるユニットからご紹介させていただきたいと思います。はい、スライドの方お願いいたします。12月31日より開催予定のピックアップガシャでは新 UR ユニットとしてガンダム Oh, these are the gacha that come on the 31st. I don't care about either of these. They've done this before because they don't take them not having one of these marked as limited as like, oh, they're both going to be unlimited. They've done this before and then they came out to be limited. It would probably be the Witch from Mercury, but we'll find out. But anyway, we don't know yet. Don't take one of these not being marked as limited as proof. The absence of evidence is not the evidence of absence. そして小島さん、もう一体のご紹介お願いします。 You love Calibarn? Awesome, dude. だと思うんですけれども、 you got a week to 次のスライド save. お願いいたします。今回ですね、先ほどの新規の2 I was hearing. I hope that whatever comes back, みたいに加えてですね、 Strike Freedom is coming back on the 31st banner. キラヤマトを初めて復刻とさせていただきます。ストフリ復刻されるんすね。はい。いや一撃必殺でやっぱ強いんすよ。やっぱり復刻がいつになるんだろうって結構気になってる方結構多かったと思うんですよね。そうなんですよね。皆様からのお声はしっかりといただいておりましたので、やはりこのシードデスニーが完結する今回のタイミングしかないなと思い、入れさせていただいております。いいタイミングで。はい。ではですね、同時に追加される SSR ユニットのご紹介もさせていただければと思います。次のスライドお願いいたします。はい、SSR ユニットのラインナップはこちらとなっております。もちろんキャラクターも同時に実装されますので、UR のユニットと合わせてですね、こちらもよろしくお願いいたします。続きましてはサポーターのお知らせをさせていただきます。スライド。This is another one. I get so confused because I think it's like a Seed Destiny thing, right? Where they just take one-year war units and like. All right, so it's not blue, but it's like, boys, people love GIFs. Just take the GIF. Just, oh, do you want us to like call it something else? And like, no, just take the GIF. Reskin it this time. Just do a reskin. It's fine. Give it a shield. It already had a shield, so it's just a GIF reskin, which I love. It's like. お願いいたします。 War in the 今回のピッ pocket. クアップガシャでは新規 UR サポーターとしてタリア・グラディス&ミネルヴァが登場いたします。 Talia, Gladys, and Minerva. ちょっと待ってくださいね。ストフリが復刻されるということは
It's probably going to be limited. That and the Caliburn are probably going to be limited, but 復刻されるのかどうかちょっと You know, 気 could be になる wrong. んですけど。はい、では次のスライドお願いいたし two ます。 gifts and a Zaku, yeah. ユニットストライクフリーダムガンダム EX の復刻に合わせて UR サポーター They ラックス are クライン putting エ a タ lot ーナル into も this 復 banner. 刻とさせていただきます。 This is ですのでこちらもですねユニットと合 This わ is せ a て皆 banner 様 to ぜ go ひ in とも on 入手 if い you ただ like ければ suited と all, 思います。 obviously. 今回のガシャ情報は以上となっております。ありがとう Like, ございました you really 新し shouldn't い be spending UR your ユニットと合わせて復刻 diamonds も来る今回 on の like chase your favorites, yeah. ちょっ But と like 強いですねこのガシャ if you chase every banner, like こちら this の is ガ a シャなんです banner が meant to go 開催は deep 12 on. 月の Like there's a lot 31 more 日からと value in なっており here ますので than 皆 like さんよろしくお願いい the たします Camphor and Providence Gundam or Legend はい、 Gundam or whatever the one 続 that い we ては、 just got like a 開 week or two 催 ago 中 was. 開催予定の Now, イ I ベン went ト on につ that いて 'cause お知 I'm a らせい moron. たします、 Um, 最初は開 But 催 like 中 this の is the イベ kind ン of トから banner で you want to す save 小 money 沼さん for お願いいた or します save your diamonds for. はい、まずは Because 最 that's a 初は really valuable 現在 banner. 開催中のイベントのご紹介となります。 UR スライドお願いいたします。現在大規模攻略戦ボリューム1を開催させていただきます。 Let me go on. So actually, 2 UR featured or sorry, limited. I think the new supporter is going to be limited. I mean, this like there's going to be new limited units in that banner. There's just no way. There's just no way that Caliburn and the new supporter most likely are not going to be limited. So you're going to have most likely 2 limited UR supporters that are at a featured rate. So it's probably going to be 0.3 and 0.3 for each of them. So 6 out of every 10 UR supporters you draw will be a limited time supporter. So they're going to have the higher strength. And then, yeah, the 3% unit drop rate is going to be shared between 2 limited units and then 1 brand new featured unit, which is whatever that seed one that's probably going to be popular. New SSR units that are going to have SSR pilots. 4 SSR pilots are being added. Those have value. Those have very decent value. So that's the kind of thing, like even when you miss, think about it this way. You've got 5 targets instead of 2. Okay. Because you got 2 limited UR units, 2 limited UR supporters, and then the side banner unit, which is often very good. So that's 5 targets. That's 5 targets. They're probably going to be like, I forget what it's usually like what 0.75 and 0.75 for the new featured, and then they'll probably make Strike Freedom like 0.5% chance. So 2 out of 3 UR units that you get will be featured. Like high chance of featured everything on this banner. And the SSR units actually matter. Like that's the kind of banner to spend your stones on. Diamonds. So it's not always about them just being limited units. Like they definitely put more into some banners than others. All right. Oh, so this is about the ongoing event. イベント期間につきましては明日 Dude, I did 24 not 日 bother の with time 21 attack 時 or 59分まで score となってお attack. り I ますので I 皆様 tried it like 3最後まで times. プレイいただければと思います。 And またですね、 maybe I'll 報 try 酬 it の受け today. 取り期間につきましては I イベン saw ト the 終 strategy 了後から because I got 12 through 月 the first round. Like, 31 okay, I 日 wiped 11 everything up and I'll 59 ま just で go となり kill ま him. す。 And then it's like, oh, he's just going to literally one-shot my entire team. ちょっと This 早 is く gay. 受け取りたいんですよ。さすがでございます。そしてそうですね、 I hate figuring おっしゃっていただいた通り、お受け取り忘れだけにはご注意ください。では次のスライドの方もお願いいたします。 Yep, 予 Master 告 Leagues させていた tonight. だいておりました通りですね、マスターリーグシーズン7を開催予定となっております。開催につきましては明日の24日12時からを予定しておりますので、皆様編成をご準備の上ですね、ぜひともご参加ください。では続いて最後にですね、次回の強敵襲来についてお知らせをさせていただきます。スライドの方をお願いいたします。次回開催の強敵襲来はFierce Enemy Assault is a special New Year's edition. Characters can also be obtained when you acquire the unit. Okay. All right, so we're getting what is most likely an SSR.
Mir Campbell? I don't know enough about Seed. I mean, that's Lacus, right? It's just fucking Lacus, isn't it? Alright, so this is next week. 年末年始特別版としてですね、ユニッ In ト the Zaku ザクウォ Warrior リアーライブ仕様が登場、さらにユニット獲 More 得と Gundam 同時に for ですね、 girls. キャラクターミーヤ・キャンベルも入手できます。開催は12月31日12時からを予定しておりますので、皆様お見逃しなく。ありがとうございます。今度の強敵襲来キャラクターもつくんですね。 The rare はい、年末年始というところで Labu つけちゃいました。しかも I'm sure that's how they ライブ仕 say 様 it. はい Labu しかも Zaku ミ or ーヤ something. はい、ミーヤってことは楽曲の方も期待しちゃっていいんですか？皆様ぜひともですね、12月31日12時からの強敵襲来をプレイしてお確かめいただければと思います。これ本当に僕も知らないんででは、イベント情報は以上となります。さて、ここまででかなりの情報量がありましたが、 body double. Okay, thank you. まだまだ配信は続きますよ、はい、続いては皆さん気になるアップデート情報です。本日追加された機能について改めて触れていきますので、ここからもぜひ、ご視聴お願いいたします。では、最初、情報を小島さんお願いいたします。はい、続いてのスライドお願いいたします。本日のアップデートから開放された Okay, yeah, 新 so 機 we 能 just got this in SSP game 化に last ついて night. 改めてご I 紹 made 介 a させ very ていただき comprehensive ます。 video and SSP 化 review とは of it. That's SP really 化 just 済みのユニットを literally さらに everything 強化 that で you き need る to 機能 know. となっております。No, that's SSP 化をするには sarcasm. It's just me SP 化済み digging around. かつ最大レベルまで強化済みのユニットにですね、専用アイテムを使用することで SSP 化が可能となります。次のスライドお願いいたします。SSP 化のやり方につきましては、ユニットデータ画面のレベル強化から実行が可能となります。SSP 化を行っていただくと Units that have fully 専用の undergone 強化画面にて SSP conversion will have a 現在の specific 育成状況が確認できます。 Tap it to see 次のスライドをお願いいたします。a list of SSP. SSP 化したユニットにはですね、新 Well, た I に don't think we ハイ can レベ do ルと that yet. カ We ス can タム only コ go ア up と to いう level 強化 10. 項目 And が I 開 didn't 放 have され the ています。 XP to do それぞ it. れ I ステータス didn't, や武装 I の didn't 強化 save が enough できまして、 unit ユニット強化データ experience. や武装強化パーツ、開発材を使用することで強化をしていくことができます。次のスライドお願いいたします。最後にカスタムコアの強化につきまして、専用素材が追加されております。どちらもカスタムコア強化画面に表示されますので、Yeah, 少 the 々core 見えている配置が奥になって upgrade しまった is ようですが、こちらもご確認いただいて強 honestly, 化の方を it's like ご活用 it's く more ださい。 extra という than ところ I が expected. 本日ですね、もうすでに皆様やっていただいているかもしれないですが、 I was like, oh, I 新機 thought 能 it の would just demand SSP 化 like につい so ての many ご of 紹 this 介とな certain りました。 development part. はい、小島さんありがとうございました。 Instead they まあ let you 要す like る burn に your SP 化して useless ones, さらにそ which こ is から強化できて really 自分の好き nice. なユニットが So 使 it's いやす like, くなる oh, と、そういっ it's た機能 almost なわ like, けです was ね。 this really はい、 worth 長くなっている説明をですねまとめていただき rather ありがとうござい than ます。making it そして simpler? 強 I don't know 化 how し much きる more には time ですね、 that それなり takes. に大変にはなって I お know りま things す like が、 that are ぜひとも not 皆 as 様お気に入りの simple ユニ as ッ they トを appear. SSP 化し But I て could ユ be ニットを completely 強化して wrong. 楽しんでいただけると嬉しいです。 Because I know は I い、もう get 僕も look, I don't know 早速 anything 手段を about tech and SSP 化しました。 software development, but I hate when people are like, 射程と移動能力が just 増えました。 do this. Just like they just like draw it in. そして今 No, 日 they're going to have to like program that in, 機能 and の it's 開 not 放と同時 necessarily にプレゼン simple. ト And が送られているん I ですよ played ね。 games that はい were では stuck with 次の bad スライドも systems for a お願いい long たし time ます。 because the devs were like, dude, 本日から機能の It's 実 just 装に not 合わ easy せ to てですね、 change. プレイヤーの皆様には Like, ユ we ニット don't know how. 1体分の SSP 化チップを配布させていただいております。こちら配布期間がですね、来年1月22日23時59分までとなりますので、 Yeah, no, もし I'm まだ glad that お we 受け can 取り burn off してないよっていう extra 方がいらっしゃいましたら、 development materials that お we 受け don't 取り need 忘 at れ all. ないようにお願いいたします。はい、1体分最初にもらえるの嬉しいです。 Okay, so we already ね got い this. つもありがとうございます。 Yeah, the 皆さん300. これでお気に入りユニッ They're トを going 強 to be 化 in しまし Master ょう。 League too. I don't それ know ではそ how ろそろ though. 次のアップ I デー don't ト know の if お it's 知 going to ら be せに rank 行きます。小 rewards 島さんお願い or します。はい、 the では rewards 次 that の we スラ get イ at ド the も end お of the 願いい league. たします。まずはですね、各強化育成ステージにレベル6を追加さ This せてい happens ただきます。 tonight. We're getting こちら another レベル5 level よ of りもですね upgrade 獲 stage. 得で This きる is 報酬の huge. 増えた新ステージとなりますので、ぜひと And も more 挑 reason to get 戦 the して pass. 素材を集めていってください。ありがとうございます。SSP 化の素 Oh, I 材 already did my が fucking skips やっぱ結 today. 構事前に告知されていた通り結構 Dude. はい多かったので、結構多めにはさせていただいてます。なのでありがたいですねこちら。はい。はい、ではですね、次のスライドもお願いいたします。こちらはですね、新コンテンツ教官からの試練を追加させていただく予定となっております。新コンテンツ。はい、と画像にサウスバニング大尉が映ってるんですけど、かっこいいですよね。かっこいいですね。大尉が
教官で何かしら僕たちに教えてくれるみたいなコンテンツなんですかね。はい、教官からの試練ではですね、教官から課せられる試練の攻略を通じて、手動操作時の考え方を実践形式で学ぶことができるコンテンツとなっております。あらかじめですね用意させていただいたゲスト群を率いてステージを攻略していただき、その試練を乗り越えていただくことでいろいろと学ぶことができるというコンテンツになっております。もちろんクリア時には報酬もございますので遊んでいただけると嬉しいです。なるほど。じゃあこれを遊べば G ジェネーターなのがさらに分かるようになるというコンテンツなんですね。はい、より深く知っていただけるかなと思っています。なるほど。強化ステージ、レベル6は、明日24日から追加されます。はい、そして、教官からの試練は、近日追加予定ですので、こちら皆さん、お待ちください。はい、お待ちください。それでは次のアップデート情報をお願いします。はい、それでは次のスライドお願いいたします。今回ヒストリーステージに2作品を新たに追加させていただきます。今回の追加ではですね、機動戦士ガンダム008スターダストメモリーと機動戦士ガンダム鉄血の月光の方をですね、2026年1月中旬から下旬で追加予定となっております。ヒステリーステージの更新はこう待っていた方も多いと思いますので、もう報酬もうプレイしている人ももらえますし、ね、されてない方はもう新たにもらえますし、皆さんぜひこちらプレイしてください。そうですね、ぜひプレイしていただいてですね、シナリオもまだという方は楽しんでもらいたいです。はい、次のアップデートは何でしょうか。続きましてはですね、アニメ視聴機能の更新情報となります。スライドの方をお願いいたします。今回ラインナップにですね3作品を追加させていただく予定となっております。まず1つ目が明日24日から機動戦士ガンダム008ポケットの中の戦争が、そして25日より機動戦士ガンダムシードデスティニーと機動戦士ガンダム水星の魔女を追加予定となっております。おお、なんか年末年始からガンダム見放題じゃないですか。はい。ですがちょっとなんかもう一つアニメに関連するお知らせがあるとのことなんですが。App, but that's a Japanese only feature. Although I believe they still list it as a perk はい、 for な the んとです pass ね、年末 in 年 the 始 English 特別 version. 企 I'm 画と pretty 称 sure し that て they still have it 劇場 listed as a 公開 perk. 作品計7作品を一気に追加させていただきます。劇場版の機動戦士ガンダム3作品、機動戦士ゼータガンダム3作品、そして機動戦士ガンダム逆襲のシャアがアニメ視聴機能にて視聴可能となります。ぜひともですね G ジェネーターナルでガンダム尽くしの年末年始をお楽しみいただければと思っております。7作品も追加されるんですか。はい、一気に7作品になりました。ということは先にお知らせされていた3作品と合わせて10作品、はい、10作品となります。が年内に追加されると。はい。さらにですね、配信済みの作品回させていただくとですね、計15作品を年末年始で見放題となっております。なんかもうそういうなんか I mean, I サブ guess スク you になっ can てます like ね。 cast it on smartphones ゲー or ムでした smart っけという TVs 状況で fairly はあります。 easily, but すごいですよね。まあでも would ガン not ダム count ゲー on ムで that すからね。 feature actually coming はい to ゲームの方 global. も楽しんでいただければと思います。すごい。では、次のお知らせに移りましょう。お願いします。はい、では次のスライドお願いいたします。Unless that's what they were saying. G ジェネーターナルがこの度バンダイナムコエンターテインメントウェブストアに対応させていただきます。なんかいろいろなタイトルがもうすでに対応しているのは知っていましたが、ついに G ジェネーターナルも対応すると。はい、そうなんです。サービス実装をですねお待ちいただいていた方にはお待たせして申し訳ございません。実装日は、明日の12時頃からを予定しております。では次のスライドでちょっとご説明をさせていただきたいと思います。次のスライドお願いいたします。まずご存じない方もおられるかもしれない。You get a hair more diamonds from going through the store. Okay. It's an 8% bonus. That's not nothing. It's also not exciting.
しれないのでご説明させていただきます。ウェブストアとはブラウザ上からご利用いただけるサービスで、ゲームのアイテムをお得にご購入いただけるサービスとなっております。スライドに今表示させていただいているのは一例ですが、アプリ内で購入いただくよりも少しお得になっております。手に入るダイヤの数が違うんですね。お得感があっていいですね。いや、そう言っていただけると嬉しいです。ウェブストアでは現状ダイヤの販売のみを行う予定ですので、そこにつきましてはあらかじめご了承ください。では次のスライドもお願いいたします。Google Play Store and Apple Store Premiums。ウェブストアのご利用方法について簡単にご説明させていただきます。まず皆さんがプレイ中のゲームデータとバンダイの ID の連携をゲーム内でお願いいたします。そして連携していただいた後、G ジェネーターなどのウェブストアにて連携したバンダイナムコ ID でログインを行ってください。ウェブストアにアクセスするには、ストアオープン後、G ジェネーターなる公式サイトに追加される特設ページや公式 SNS にて投稿させていただく予定の URL、もしくは各検索サイトにてG ジェネーターなるウェブストアと検索していただいても出てくるかと思っております。またログイン後はですね、必ずアカウント情報のボタンから連携しているデータがご自身のものかだけは必ずご確認をお願いいたします。ここまでできましたら、あとは商品を購入するだけとなっております。ありがとうございます。ゲームデータとの ID 連携はダイヤももらえるので、皆様もぜひやってみてください。はい、ID 連携していただければデータがもし消失した時も復帰しやすいので、ぜひともお願いします。今の話の通りゲーム内で連携しないよという方には、まだしていただいてない方には連携ミッション、ゲーム内のミッションで、ダイヤが合計3000個もらえますので、ぜひともまずはゲーム内でのバンダイナムコ ID 連携をしていただけると嬉しいです。はい、いや小島さん、はい、ウェブストアがオープンしたということは、はい、何かしらのちょっとなんか記念とかなんかあったりとかしても、まあなんかいいのかなって、ちょっとプレイヤーの皆さんちょっと気になってると思うんですよ。なるほど、皆さん気になってますかね。オープンしましたよって。了解しました。次のスライドお願いいたします。ウェブストア対応記念として、無料でダイヤ3000個も今回ご用意させていただきました。こちらはウェブストアログイン後にですね、通常の商品と同様に該当商品が並んでおりますので、購入していただくとゲーム内の手持ちのダイヤに加算されるようになっております。購入につきましては1回までとなっておりますので、皆様ぜひお見逃しなくよろしくお願いいたします。さすがです。ありがとうございます。まだ ID 連携をしてない人なら合計で6000個が無料でもらえると。はい、合っております。皆さん、これはthe value increase is very slight。はい、そしてですね、もう一つ次のスライドの方をお願いいたします。先ほどの無料のものと合わせてですね、ウェブストアオープン記念としてウェブストア限定のお得パックを販売させていただきます。内容はダイヤが1000個つきまして、価格は480円となっております。こちらも購入回数につきましては1回限りとなりますが、ぜひお買い求めいただけると嬉しいです。いや、もうなんというか好きです。ありがとうございます。ありがとうございます。告白されちゃいました。好きです。僕も使わせていただきます。皆様よろしくお願いします。さて、ここまではですね、ウェブストアでの商品紹介でしたが、もちろん年末年始というところでゲーム内のダイヤショップにも追加される商品をご紹介させていただきたいと思います。スライドの方お願いいたします。2026ニューイヤーお得ダイヤ。Oh, diamond packs are on sale. Oh, okay. A, B, and C. These are being added on New Year's. It's probably a 13,400 pack. Okay. Let's see. I don't know if they're giving us the prices, and they'd be in yen 今回はで anyway. すね、3種類の販売を予定しておりまして、パック A がダイヤ600個に AP パックが1つ、B がダイヤ4000個に AP パックが5つ、C がダイヤ13,400個にAP パックが10個となっております。価格につきましてはパック A が480円、パック B が3000円、パック C が1万円となっておりますので、こちらもぜひご検討ください。さらに続けてもう一つ次のスライドお願いいたします。年末年始限定商品として福袋パックの販売も決定させていただきました。
こちらはエターナル福袋2000 Alright. More packs for the in-game store? 1 UR unit guaranteed, 5 pull unit assembly ticket times 1. And then 200 of each upgrade data. So if this is 10,000, this is probably going to be for the pack F price. And then they have a lesser one. 1 SSR or higher unit guaranteed ticket. Upgrade data. So these are probably worth getting. They're probably the same price as what the diamonds go for. Now, I was completely... They did this for the 6-month. And I thought for sure, that it would only be the OG 13. But it was actually all of the unlimited units that we've gotten so far that were on this ticket pool. So 1 UR guaranteed, 5 pull. So I'm going to assume that the other 4 slots will not have a UR chance. Not guaranteed. It's probably going to be like the first, the launch banner, the retry banner, where it's like just one pull. Or one guaranteed spot, and then the other ones are SSR and lower. もう一つの金につきましてはダイヤ1万個、そして UR1 体確定5連ガシャチケット、各種強化データ SSR が200個ずつ入り、価格は1万円となっておりますので、こちらもぜひとも合わせてご検討いただければと思います。また年末年始のですね、こちらのお得なパックにつきましては販売期間がございますので、皆様ご注意ください。はい、ウェブストアから始まって年末年始お得尽くしですね。はい、はい、皆さんもぜひご検討ください。以上、アップデート情報のコーナーでした。はい、ここまで情報盛りだくさんでお届けしてきた生配信ですが、次がゲーム情報の最後のコーナーとなります年末年始キャンペーン情報です。最後も小島さんよろしくお願いします。はい、ちょっとここもまで結構ボリューミーになってるんですが、もう少しお付き合いいただけると嬉しいです。お願いします。ではスライドお願いいたします。はい、まずはですね、年末年始ガシャに関one guaranteed UR unit with a fit. Oh, this starts tonight. 関するキャンペーンを2つありまして、こちら Is this going to be a free poll 1つ目は50回目で UR ユニットが確定となる年末特別ピックアップガシャとなります。こちらのガシャでは50回目が UR ユニットと確定となっております。開催期間につきましては12月24日12時から12月31日11時59分までとなっておりますので、皆様ぜひとも回していただけると嬉しいです。ちなみに無償のダイヤでも回せますので、ぜひ挑戦してみてください。では次のスライドお願いいたします。もう一つのガシャキャンペーンとなります。こちら I don't know if that means that they're giving us diamonds for it or if it's and okay, and another free UR, and it's going to be the entire unlimited pool, it looks like. I don't know if they pause it at a certain point. Can we see Camphor here? I can see the Zeong. That's a couple months old now. Which ones are new? Renasamanto. All right, so the units that they're showing stop a few months back. That doesn't necessarily mean, this does not mean that this is every unit available, but it might not be the latest and greatest units. Oh, that's the Build Divers one, right? That's the Build Divers Freedom Strike, whatever. Yeah, not seeing Camp. Now, Camphor's still going to be live. Oh, I see Death Scythe there. Well, that's pretty old. And you know, okay, so we're going to get to keep. So this is the retry banner.
if you haven't put that together, this is the retry banner being updated, available for 3 weeks. You're going to get to respin this. Now, I would imagine that this will be, it's a small thing. There will not be multiple URs on this. It's going to be URs in the 10th spot only. You can try to game this for doing this, but what this is that every unit available in this, you just get to pick one. You get to just pick any unfeatured unit in the game outside maybe the latest handful. So you just get, if there's an if there's a non-limited unit that you want, you get it. And this goes live tonight. This is free. This is awesome. This is just any unit that you want whatsoever. 最大で10連ガシャを8回回せるガシャとなっております。 Honestly, I ガシ might ャ go の for 結 that 果は full です armor ね、 Gundam. すぐの獲得ではなく一度キープされまして、2回目以降に10連を回していただくと新たに回したガシャの I 結 feel 果 like と I should 現 get a 在キープ dupe してい of る something. ガシャの結果のどちらを残すかを選んでいただく形となります。8回分を全て回していただいた後に最後にキープした結果を受け取っていただけるというガシャになっております。開催期間は12月24日12時から2026年1月12日11時59分までとなっており、終了日まではガシャを回していただけます。またガシャ結果の受け取り可能な期間は12月31日の12時からとなりまして、2026年1月12日11時59分までとなります。期間終了後のお受け取りはできませんのでご注意ください。また期間中回数はたまりますが、開催期間より後に回すこともできませんのでご注意ください。はい、ということでまずはガシャのキャンペーンでした。ありがとうございます。For the こちらの11 people that are watching this now and the 8 that are going to watch it on replay. 2025年の9月末の Wait until after the New Year's banner for that. I really suggest that you not do it tonight, especially if you're trying to if you're like a one of everything, if you aren't the type to chase dupes. Remember, these are the units that are on every single banner. So if you're gonna go big on the New Year's banner with all the seed junk in it, just wait a week. Development upgrade support campaign. Okay, so this is bonus drops. So this is alright, so this starts in 2 days. This starts like the day after Christmas, which for me is actually Christmas night at 10 p.m. Small thing. And that runs through the 10th of January, so 2 weeks. It's a hair over 2 weeks. Okay, so additional attempts for upgrade stages. Doesn't help me tonight. It'd be like hit tonight so I can do the new stage and just get that out of the way. No, it just randomly starts like 2 nights from now. And development material drop boost is okay. Great. So for all of you that are trying to farm out your development trees, this will help a little bit. I would say just as good a time to use. Well, 追加されるメインステージとかに合わせ it might not be a bad time to 進めていただければと思っております。では次のスライドお願いいたします。はい、こちら2025-2026ログインボーナスを開催させていただきます。期間は12月24日12時から2026年1月7日11時59分までとなり、期間中の合計7日間のログインをいただくことでダイヤが合計3000個お受け取りいただけます。Alright, and so you've got 2 weeks to do that. That's cool. 続いてこちらもですね2025-2026 Panel missions with パネルミッ SSP. ションを開 This 催 starts させてい tonight. ただきます。 That was a 期間中 given, ミッシ and ョ I ンをク did リア call することで that. パ I ネル did が call 開 that. き、強化素材などが Alright. 入手でき Clear all ま the す。 panel missions to get また 3,000 今回は diamonds. That's cool. SSP 化チップなどが報酬に含まれておりますので、皆様ぜひともパネルミッションをクリアして入手いただけると嬉しいです。開催期間は12月24日12時より2026年1月31日11時59分までとなります。なるほど。ということは合計6000個のダイヤがもらえるってことですね。はい、こちらでも合計6000個すべてプレイいただくともらえるようになっております。では次のスライドもお願いします。
一気にですねキャンペーンをお伝えしてきましたが、最後はパ Alright, ネ so ルミッ there's ション a がも new う一つござ SSR います。 Gundam Aerial こちらは as 大 part 晦 of the 日よ panel り missions. ニューイヤ That's ー cool. 2026パネルミッションを開催させてい And た this is だき coming ます。 with こちらにつきましては強 the 化素材など SSP の他に conversion, so 各パネルの報酬で obviously we're ガン going ダ to ム pay エアリア attention ル to が what this 最 unit 大 can まで do. 限 Maybe 界 this 突破できるよう is になっているので、ぜひお楽しみにくださ I い。また SSR ユニットガンダム completely エア out of リア my に head つきま here. し I て can は see them 開 trying 始と同時に to 皆様の make プ this レゼ a ントに juicy 入れさせてい target ただく予 for 定となっており SP ます。 conversion. 開催期間は12月31日12時から2026年1月31日11時59分まで、パネルミッション2つ少々大変だとも思うのですが、ぜひともどちらも達成してください。小島さん、たくさんの情報ありがとうございました。もう汗でキャリバーンのキラキラみたいなんですよ。もう汚いキャリバンですね。いや、そんなことない、そんなことないです。最終決 Yeah, 戦 I 仕様 like です。 I like the Witch for はい Mercury そ suit して皆さ design. ん、年末年始 It's パ kind ネ of ルミッ girly, ション but こちら、皆さんでクリアしていきましょう。以上、キャンペーン情報のコーナーでした。yeah, we're definitely はい、 going to check it out ゲー when ム it 内の情 launches. 報はここ And まで that's となるの yeah, で that's すが、 tonight. 最後に皆さん、 Although those あと数 those ヶ panel 月で missions and G things ジェネ usually ータ take ー a ナル few は days. 1周年。 Small つきましては thing, small 大事なお thing. 知ら Don't せ do が your character 小島さんから requests あるそうなので、 at お知ら 7. せ Like for me, して it's いただ 7 きま p.m. す。 Like よろしくお願いし 3ま hours す。 before はい event time. まずは Don't です do ね your 皆 character 様 requests 改めて日頃 before か the ら event G ジェネー tonight. ターナルの方をプレイして Save いた your だきまして character 誠にありがとうございます。 for 本当に日本 the launch 海外 tonight. ともにですねご好評いただけまして、日々皆さんから What の would 声 it を need い to ただいて warrant SP 各チーム conversion? 一同 Yeah. 活力をいただいております。 We'll ま find た out. 少しお話は変わるのですが、ハーフアニバーサリーのタイミングでですね香港にてファンミーティングを開催させていただきました。その際にですね日本国内でもこういったイベントを実施しないのかというお声をいただいておりまして、開発チーム一度ですねこの期間で協議を重ねさせていただいた結果ですね、次のスライドお願いいたします。 Alright, so this is about a fan meeting. SD ガンダム G ジェネレーションエターナルオフィシャル Japan. ファンミーティング&公式生配信 Plan to stream a live broadcast of the fan meeting in Japan this March. So March 14th. I wonder if they're going to do anything for... if they don't give an actual translation, it's probably not going to be worth watching. We'll worry about that later. を実施させていただきます。開催予定はいただく予定となっております。ということは、ロードマップ情報や周年に関するお知らせはそこで行われるという感じですかね。いただきます。In March 2026, there will also be a live broadcast starting the first anniversary, sharing the first Alright, so just like the 6-month anniversary started wicked early, I believe that March 24th is going to be like a light... It's going to be at the very least the intro to the 1 year. So, March 24th is when we start getting 1 year material and the roadmap. So we're getting the roadmap, but this is going to basically launch the 1 year anniversary because the date itself is April 16th, I believe. It was the 16th. Yeah, April 16th is the 1 year anniversary date. This is 3 weeks before that and some change. But yes, this will be the start of 1 year anniversary campaigns. Not necessarily everything. I'm not saying that we're going to get the big banner before that, but ご説明させていただきます。 first, don't forget about the 1 year, and 1 second, 周年直前イベントとして March 24th is こ when の it pops off. 皆様に basically. 遊んでいただいたですね、ジェネレーションエターナル1年の振り返りや遊んでいただいているプレイヤーの皆さんに Oh yeah, the 楽しんでい Gundam ただ base ける in 場とし Chicago. て Yeah, it's 今 possible. 絶賛内容を含めて開催をさせていただく予定となります。そして3月24日 I の definitely wouldn't count on it, but you're right. That's a ゲーム big 内での story 1周年 from what I 最新情 understand. 報やそれ以降のロードマップを本日同様にですね行わせていただきたいと思っております。初の1周年ではファンミーティングと生配信で Nice that they 盛り let us know 上 when げ the てい next けるよ roadmap う will be, and に it 開 makes 発 sense. 一同頑張っております。
They are pretty good with the live streams in this game. Like, I think the development of the game is lazy, and it's very bare minimum. But, you know, I think they do a good job with keeping us up to date on things. They don't spoil everything, but they give us things to look forward to. I have played games in my Dragon Quest hack. They could not understand how to hype. They squashed all spoilers. They didn't want anything spoiled ever. They never, ever told us what was coming ahead. And it's like, dude, come on, let us get hyped. Like, spoilers hype people up. Honestly, if I ran a game like this, I would put fake spoilers out there. I would put fake leaks out to get people hyped up for things. I still have not done that Changemakers thing. All right, that's the live stream. I'm gonna keep streaming. I'm gonna end the recording. Okay. So thanks for tuning in, guys. I don't know about my live stream availability. Work is literally screwing me over today, and I don't even know if I'm gonna. They're gonna fuck up my Christmas, so I don't know if I'm gonna let them. Anyway, but we'll have content soon. There's some things happening finally, so I'll be back with more for you soon. Thanks for tuning in, guys. All right, there we go. Yeah, I was supposed to go to work in like an hour or two, and instead they're like, oh, we need, like, it's noon here right now, 1 o'clock. I was supposed to start work at 2 o'clock. Oh, hey, everything went to shit tonight. We changed things around tonight. We need you to come in at midnight. I'm like, I just woke up. I'm not gonna, like, I drive trucks. Like, and then, dude, I have plans tomorrow at noon. So now I'm going to be up all night, drive all night, and then I have plans at noon. I'm going to get home at like 9 a.m. I can't sleep before that. So they're going to destroy my Christmas Eve. I'm going to tell them to fuck off, because they also fucked me on my yearly bonus this year. So I don't give a fuck. Like, I'm just going to rant about my job for a minute. Like, so they give you a gift card every year. Like, if you don't have any accidents and shit like that, you get $500 for each year you've been here. I got it the first 2 years, so it was going to be a $1,500 prepaid gift card. You know, like one of the prepaid visas. And, oh, dude, my job, there's no calling in no matter what. No matter how sick, no matter how tired, no matter how much bullshit they throw at me, they expect me to go. I do extra things for them all the time. And I got one roadside DOT stop where they found, I'm not exaggerating, boys, they found a dirt smudge on one of my air hoses because it was tapping against a trailer axle, which is a violation. Something the mechanics and the maintenance people should have picked up on. A problem on most of our trailers that were in the yard that they fixed after that. But because I was the one that got caught with it on a roadside, they're like, sorry, man, you got a DOT violation. No bonus for you this year. Yeah, except I literally jump over backwards. Like, I bend over backwards all fucking year long for you guys. I never let you down. Ever. Ever. Like, they act, dude, I swear to God, I deliver auto parts. They act like I'm delivering time-sensitive, like, cancer cures for children or something like that. Every day is fucking important. And I do it. I put up with their shit. I cover for other people that call in. And then at the end of the year, they're saying, yeah, well, I mean, you did a great job, but sorry, Mason. Sorry. You made that one little mistake. You're the one that got caught with a little mistake. So sorry, fuck you. But please keep bending over backwards for us, even though we're not going to reward you in any, hey everyone, like, I'll get a pat on the head. I get that. Like, I get a, oh, you're doing a great fucking job.
You're doing a great job. We really appreciate you. We're also going to fuck you on Christmas. But yeah, and then a week after that, it's yeah, we're gonna need you to drive on no sleep, which is extremely dangerous. Like, honestly, like, driving a truck is, like, it's exhausting. Like, not necessarily for me being as long as I'm doing it, but driving at night, I'm not going to have any sleep. That's why I wake up 2 to 3 hours before my shift starts, so I can be fully rested. I am alert when I'm driving. I'm professional. I take it seriously. But now they want me to go in, like, basically ready for bed. I'll be ready for bed, and I have to go start. Oh, well, you've got 10 hours. Just sleep. I just woke up. How the fuck am I supposed to go to sleep? Right after I just woke, I'm fully rested. I just got a full 8 hours of sleep. I'm not going to sleep within the next 10 hours. That is literally what I prepared myself for. I prepared myself to basically be unable to go to sleep for the next 10 hours so that I can drive safely. So not only do they want me to drive extremely dangerously, and I can tell them that too, and there's also weather here in central New York. I get fuck tons of snow. They have zero risk mitigation at this company, and it doesn't matter. I have to drive. Otherwise, they're just going to replace me, which at this point, I don't care. Because the thing is, I have a pretty good run right now. I have like a 7-hour day. So, like, some of you are going to say, like, oh, well, fuck you, man. But the extra bullshit that I put up with, they want me to be, like, 110% dedicated. And it's like, yeah, but you guys aren't paying me for that. So now they want to do this to me. Now I'm going to drive dangerously all night. And they fucked up my Christmas Eve plans. I have plans for Christmas Eve. So I don't know that I'm going into work tonight. I think I'm going to tell them, guys, I didn't sleep. All right, I'm not doing it. Oh, fuck. Anyway, sorry for the 4 people that give a shit. And the other handful that are like, will this guy shut the fuck up? Let's get this, let me upload this real quick. Anyway, like I said, so they spit in my face last week, and now they want to destroy my Christmas. And here's my I'm not worried about putting my dick on the table and telling them no, because they're not going to find another driver like me. And I don't have like a big like the ego that I claim to have on stream is not, you know, I'm playing, I'm having fun. But like, yeah, they can replace me and they can get an average driver. They can get an average driver that calls in when he's sick, calls in when he's tired, calls in when his kids are sick. I show up every fucking night for 3 years straight. I've not let my boss down for 3 years straight, which is an eternity in truck driving. So go ahead and fucking replace me. I literally, like, here's the thing, I can do better than my job. My job can't do better than me. So whatever, fuck them. Let them play games with me. Oh, right. Still uploading. Alright. Nirna Diba?
What's your favorite mobile suit to SSP coins because it's already out? I used mine on the GPO3 because it has escape. It's not a very exciting one, though. I probably shouldn't have. Thanks, Constant Junglist? It's a cool name. That's, yeah. Sorry, I just had a rant for a minute. Yeah, so the video that I put out last night, about SSP conversion, it's literally just me SSP converting my GPO3 Dendrobium. Why is this freezing? I probably left it on the screen too long. The Windows app doesn't like it when you like close out and then like try to go right back in again. All right, can we get it going this time? It's not that bad. It's like it's not like it takes an eternity, but if you click out of it, it like kind of takes maybe like 5 or 10 seconds to actually like in the process or whatever. So if you click X and then you try to open it again, it's just going to tell you to piss off. It's kind of annoying. Yeah, and SSP conversion, I'm just going with favorites. Like, favorites and neat ones and whatnot. I'll tell you, so in the video, I checked out a few. And people in Discord are obviously talking about different ones. So, SR Freedom, of course we had to look at that one, because I'm actually really impressed with that one every time I see it. And it's just useful in so much content. It's basically just getting a stat buff. And its new SSP move is not actually stronger than the new one, than its current attack, but it's range 1 to 3. So now it doesn't have a stronger attack necessarily. Its main attack is getting a small upgrade as well. But what it's doing is the new SSP move is a melee counterattack essentially. It gives him a melee range counterattack. So his big move is range 4 to 6. This one is 1 to 3. I believe it's 4 to 6, isn't it? Anyway, sorry, I'm not gonna go too long today. I'm just gonna grind some stuff and go make some lunch and stuff. Yeah, I could. Okay, I did it. Dude, I went and skipped them right before the live stream. So dumb. Alright, I hate being SP capped, or AP capped, but whatever. Let's do this, and then we'll go burn my skips and whatnot. So with the G-Quux, this is another thing. G-Quux gets an additional movement. Like, not another chance step. Like, its movement range of 5 is now 6 after SSP conversion. There's a lot of small things to pay attention to that are really easy to overlook. As well as terrain improvements, like Big Zam can now go underwater. It'll be at half movement, but... I don't bother with the development things anymore, really, unless it's like just go make a thing. Unless it's like Mobile Suit Gundam, it's like, oh, okay, I can go make a ball. That's all that I'll do. Why do I keep going to the wrong things? And then, yeah, before I go, we'll go look at my, my GPO3.
You're right, dude. You're right. I did not look at Stamen. Wow, thank you. Yes, we definitely need to look at that. Thank you. Oh, and another thing is the I don't know how, you know, we're not going to be doing that many cores, but the development materials that we get from this are twice as valuable. So if you don't necessarily need any of these, if you don't need tech journals or development materials from most stages, which is most, you know, it's all the long-term players, you might as well throw Gundam into the stages that you prioritize. I generally just start from the back and then work forward, but you know, there's a good reason to make sure that you do your skips on the Mobile Suit Gundam stage every day. Alright. I can still only go up to 7. Shit. Alright, so it takes a fair chunk. Okay, so it actually takes a lot of... it takes a lot. Shit. And I ran one stage with it. I don't think it got any experience from running a stage. Alright, so it doesn't show me... Like, I can't go back and see it not SP converted now. I would have to, like, use the database. So, I mean, the new attack is basically, like... It's about 20% stronger. It changes from distance to remaining HP. So I'm sure that the Stamen is stronger, but there is no change to the moveset. So it's largely ignored, it looks like. Yeah, so this was a fairly lazy upgrade, but like I said, it has the escape mechanics, so it's already very strong. So, well, somewhat. So it's a small firepower boost. Like, this is one that really, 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 really would have benefited from a terrain change. Alright, so I'm missing 3% on the weapon and a little bit of stats. So, yeah, like it's not gaining that much. I'm gonna get another like tiny stat upgrade, and then this is going to give me an extra 3% on my SSP weapon, and that's it. Oh, there is an extra ammo on his map attack that's only 1, but his map attack isn't really that great, so...
Yeah, I guess I probably regret doing it here. But I wanted to check one out. I should have been looking at other things first. Yeah, if they could have added atmosphere or something like that, that would have been cool. But, yeah. Anyway, sorry, guys, I woke up literally right before doing this. Pretty much just jumped right in. So, yeah, I'm gonna log off. And, I don't know, I might try to take down the map attack, score attack today. I just to get one, like defeat the boss once to get most of the rewards, but I don't know if I want to bother. I just find it frustrating, and it's, what is it, for like 2 weapon materials? Two EX attack weapon things, like, yeah, I want those, but I don't know if I have the patience. Anyway, thanks for tuning in. I'm glad I got a dozen of you guys here. Really, thanks a lot for tuning in, guys. I'm sorry to leave you hanging, but I gotta go do stuff. I gotta get lunch and stuff, so shit, I have to go Christmas shopping. Well, alright, again, thanks guys. I'll be back with more for you soon. There's finally